Imam At-Tirmidzi. Beliau ini jadi orang alim yang benar alim karena bakti kepada orang tua yang luar biasa. Imam Tirmidzi gobnyan gasien, aneuk yatim gasien. Mak gobnyan dalam sejarah buet até uroe jak koh kayèe lam uteuen. Artinya geutamong dalam rimba cék-cék nyan, geujak koh kayèe magun, geucok kayèe geubeureukat, geupuwoe keudè geupeubloe. Nyan ngon inan keuh geumita biaya udép. Imam Tirmidzi aneuk seumata wayang. Beliau yatim dalam keadaan masih balita. Ayah gobnyan geuwoe bak Allah. Geupeurara aneuk yatim nyoe lé mak deungon peunoh gaséh sayang. Nyang ka jeuet droe-droe neuh mak nyang na aneuk yatim sajan nyan, bèk neudeuet-deuet, keucuali neupeuadab. Ka. Watèe Imam Tirmidzi gobnyan ka meuhi rayeuk, ka geujak peungon mak. Geujak peungon mak koh kayèe. Aneuk miet laén jak beuet duek. Aneuk miet laén jak beuet sagoe nyoe, jak beuet sagoe jéh. Imam Tirmidzi hana jak beuet. Hana jak beuet u luwa, karena hana ngon mak. Sayang that keu mak sidroe, karena mak ka sakét makét. Bak saboh malam, mak Imam Tirmidzi sakét. Demam lah bahasa tanyoe. Rumoh geubeuôk. Hai peue rumoh beuôk, gubôk meunan. Kheun mak Imam Tirmidzi malam nyan, "Neuk, sang lôn hana seuhat lôn." "Nyo, Mak." "Badan lôn seuuem that." "Kiban man, Mak?" "Tabuka neuk pintoe beuôk ngon itamong angén." "Hana kipah angén." "Pane kipah angén man jameun?" "Hana pat meululu, bukan hana pat peudirui droe." Tabuka neuk pintoe beuôk, neubeudôh Imam Tirmidzi neubuka pintoe. Mak ka geuéh. Neutanyong lé Imam Tirmidzi, "Jeuet ubenoe mak lôn buka?" Geubuka roh rayeuk bacut. Kheun mak, "Neuk, tatôb bacut treuk. Nyoe treuk 'oh watèe ka jula, angén rayeuk itamong brat that leupie. Tatôb bacut treuk." Geutanyong, "Jeuet ubenoe mak?" "Jeuet." Teuhah lah pintoe bacut. Lé Imam Tirmidzi nyang keuneuk peugah bak droeneuh cupo, nyoe dub taát keu mak geuh. Lé Imam Tirmidzi hana jadèh geuéh nyang beutôi malam nyan, keucuali nyan keuh geucupet pintoe ngon gaki. Geuduek bak binéh pintoe, nyan inan geuéh, geutumpang pintoe ngon gaki, geucok ulèe geusadeue bak bintéh. Iya geuh, meunyoe geuéh, takôb teuhah pintoe rayeuk, ataupun tutôp pintoe. Meunyoe rayeuk teuhah pintoe, itamong angén sijuek mak. Meunyoe tutôp pintoe, seuuem mak geuh, hana itamong angén. Geutem meusadeue bak bintéh, geucok gaki geutumpang pintoe. Singoh beungoh, watèe ka trôk watèe suboh, mak Imam Tirmidzi jaga. Ban geukalon lé mak Imam Tirmidzi lagèe nyan cara éh, geuklik mak meulimpah raya. "Hai aneuk meutuwah, pakon meunoe ka peugah droe keuh? Pakon aneuk hana gaéh?" Geujaweueb lé Imam Tirmidzi deungon seunyuman nyang peunoh deungon keubahgiaan, "Mak, hana peue-peue. Han lôn jeuet éh i sampéng droeneuh, takot meunyoe lôn éh teuhah pintoe, sijuek droeneuh, ataupun tutôp pintoe, seuuem droeneuh. Man, ka keuh lôn duek ju likot pintoe, lôn jaga pintoe bèk tutôp ngat mangat teungeut droeneuh." Geuklik mak Imam Tirmidzi ubé raya. Rupanya ada orang yang sedang mengintip mereka berbicara. Tho, Nabiullah Khidir alaihissalam. Dalam sejarah, Nabiullah Khidir alaihissalam melihat ketaatan, kasih sayang Imam Tirmidzi keu mak. Watèe nyan, secara rahasia, Nabi Khidir neujak peurunoe Imam Tirmidzi. Nyan tika malam, karena beliau itu manusia misterius, nabi nyang na dalam dunia nyoe mantong. Neujak tiep malam u rumoh. Neupeubeuet lah bacut-bacut. Pajan barô geujak beuet mak geuh, i gobnyan geubeuet bak Nabi Khidir. Pajan gobnyan barô geujak beuet u luwa, lheueh meuninggai mak. Hana trép geujak beuet, beliau woe u gampông. Ngon-ngon gobnyan ka abéh malém duek. 'Oh watèe dudoe, beliau adalah orang yang teralim yang ada di desanya. Ureueng hireuen geuh. Pajan an geurumpok jak beuet gobnyan, pajan an geujak beuet. Sedangkan ileumèe bak gobnyan meulimpah jai. Tetapi beliau tetap tawadhu, hana geupeugah sapeue. Itu balasan Allah.